Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan mengetahui Al-Asma'ul Husna, nama Allah yang paling baik. Yang pada hari ini pembahasan kita khas membahas nama Allah Ar-Razzaq dan Ar-Raziq, yang artinya Maha Pemberi rezeki, Maha Pemberi rezeki. Sebagaimana kita sama-sama maklum, mengetahui nama-nama Allah adalah sangat dituntut di dalam Islam. Betapa tidak, insan yang paling berjasa yang menyebabkan kita zahir di atas muka bumi ini, yaitu ibu bapa. Kita merasa sedih bila tak kenal mereka, padahal mereka bukan pencipta kita. Mereka hanya penyebab saja. Pencipta yang sebenarnya sehingga kita wujud di atas muka bumi adalah Allah. Malah Allah Subhanahu wa taala bukan hanya menganugerahkan kita dengan nikmat yang disebut dengan nikmatul ijad, nikmat mengadakan. Daripada kita tidak ada menjadi ada, itu namanya nikmatul ijad. Malah Allah Subhanahu wa taala juga mengadakan segala hajat dan keperluan kita. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen, yang dipanggil dengan nikmatul imdad. Yang beri makan kita bukan ibu bapa, bukan suami, tapi sebenarnya Allah. Suami, ibu bapa penyebab saja. Lanjutan daripada jasa ibu bapa, jasa suami yang begitu banyak kepada kita, membuat kita sayang pada mereka, kasih, cinta pada mereka. Betapa tidak kepada yang Maha Pencipta yang hakiki, Allah. Betapa tidak pemberi rezeki yang sebenarnya Allah. Lalu kita tak kenal. Itu sebabnya ada ungkapan awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Dengan mengenal Allah, ia adalah menjadi syarat nomor 1 untuk masuk syurga. Nabi SAW bersabda, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma,
mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, yakni kurang 100 atau 100 kurang 1. Siapa yang menjaganya, memeliharanya, dia layak masuk syurga. Apa maksud siapa yang memelihara Al-Asma'ul Husna yang 99 itu? Ganjarannya layak masuk syurga. Apa makna siapa yang memeliharanya? Ada 3 maknanya. Pertama, kita mesti tahu 99 nama Allah. Tak boleh kurang. Sebab itu syarat. Yang kedua, kita mesti memahami makna setiap nama. Nama Allah masing-masing punya makna yang berbeza. Al-Hayyu Maha Hidup. As-Sami' Maha Mendengar. Al-Alim Maha Mengetahui. Al-Hakim Maha Bijaksana. Al-Aziz Maha Perkasa. Ar-Razzaq yang Maha Pemberi rezeki. Dan yang ketiga, makna siapa yang memeliharanya. Yang ketiga, kita berdoa memohon pada Allah dengan menyebut nama-nama tersebut. Kita meminta kepada Allah dengan menyebut nama-nama tersebut. Itu sebabnya dalam Islam, bila minta rezeki, panggil dengan Ya Razzaq atau Ya Raziq. Ya Razzaq, Ya Raziq, urzuqni. Panggil Allah sesuai dengan apa yang kita minta. Minta agar dikasihi dan disayangi oleh Allah. Panggil, Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Oh Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Minta lemah lembut, panggil, Ya Latif, Ya Latif. Begitulah seterusnya. Okey. Itu sekedar mukaddimah. Jangan dianggap pelajaran Al-Asma'ul Husna ini pelajaran yang rendah mutunya. No. Malah bila kita senaraikan semua ilmu dalam Islam, ilmu tentang mengenal Allah ini, dia terletak pada ranking yang teratas. Sebab dia ada kaitan dengan iman. Baik. Salah satu nama Allah dari 99 nama adalah Ar-Razzaq, juga Ar-Raziq. Di mana letaknya persamaan dan perbezaan? Ini yang kita akan bahas. Pertama sekali kita kena ingat nama Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana Allah namakan dirinya atau terhenti sebagaimana yang dinamakan oleh Rasulnya. Dengan kata lain, nama Allah tidak boleh direkayasa. Tidak boleh direka-reka. Kata orang Indonesia, tidak boleh direkayasa. Tidak boleh dicipta baru, suka-suka hati. Menurut akal kita, oh itu baik untuk Allah. Lalu kita create, kita cipta satu nama baru. No. Sebabnya, setiap nama Allah, Ustaz mesti bawakan dulu dalil. Kalau tidak ayat Quran, hadis Nabi. Sebab referensinya, rujukan nama Allah 2 saja. Quran atau hadis Nabi. Nah, dalam hal ini Ustaz bawa satu ayat Quran dan satu hadis Nabi. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah dialah Maha Pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh.
Ada kata-kata Ar-Razzaq. Confirm. Ini adalah nama Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, "Innallaha huwal musa'ir, al-qabid, al-basit, ar-razzaq." Semua ini adalah nama-nama Allah. Sesungguhnya Allah dialah yang Maha menentukan nilai atau menentukan harga. Yang Maha pemberi rezeki. Maaf, Al-Qabid, yang Maha melapangkan rezeki. Al-Basit, maaf, yang Maha menahan rezeki, yaitu Al-Qabid. Al-Basit, yang Maha melapangkan rezeki, Basata. Dan Ar-Razzaq, yang Maha pemberi rezeki. Hadis riwayat Abu Daud, dan hadis ini oleh ulama hadis dinilai sahih. Okey, setelah kita tahu Ar-Razzaq dan Ar-Razik, confirm ia adalah nama Allah. Karena ia tertera dalam Quran dan Sunnah. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Ar-Razzaq dan Ar-Razik. Menurut bahasa, nama Allah Ar-Razzaq, Maha Pemberi Rezeki, adalah bentuk yang menunjukkan bersangatan. Orang Arab, bila bentuk itu, format itu, fa'al, maka ia membawa makna sirah mubalaghah. Sirah maknanya format, bentuk, mubalaghah bersangat-sangatan. Oleh sebab itu, kalau Allah Subhanahu wa taala dipanggil dengan Ar-Razzaq sama dengan timbangan fa'al, maka maknanya Allah Maha pemberi rezeki yang bersangat-sangatan. Tak kira orang itu mukmin atau kafir, tak kira orang itu baik atau orang itu jahat, Allah tetap beri mereka rezeki. Dari sudut itu, ia membawa makna bersangat-sangatan. Dan ar-rizqu dikatakan untuk rezeki yang mengalir berterusan. Berterusan rezeki itu mengalir. Apakah rezeki duniawi atau rezeki ukhrawi? Rezeki terbagi dua. Kalau duit, harta, kalau kereta, kalau rumah, kalau kebun, dusun, kalau punya istri, punya anak, punya cucu, itu namanya rezeki dunia. Bila orang itu dapat hidayah, dapat iman, punya tawakal, sabar, ikhlas, hidayah, itu namanya rezeki ukhrawi. Itu namanya rezeki akhirat. Sebab itu semua sangat berperanan nanti untuk menjamin kebahagiaan kita di akhirat. Iman, hidayah, sabar, ikhlas. Jadi rezeki ada dua jenis, rezeki dunia dan rezeki akhirat. Rezeki akhirat ini disebut juga dengan rezeki agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kedua-duanya. Cuma ingat, bila kita banding-bandingkan antara rezeki dunia dan rezeki akhirat, yang paling utama adalah rezeki akhirat. Sebab dialah yang paling menentukan kebahagiaan kita dunia akhirat. Lebih-lebih lagi di akhirat. Walaupun kadang-kadang di dunia kurang harta, walaupun ketika di dunia tidak ada status, walaupun di dunia kita tidak handsome, tidak cantik, no problem. Bandingkan sajalah
antara insan yang handsome yang bernama Abu Lahab dengan insan yang hitam legam berasal dari Afrika yang dipanggil Bilal, siapa yang lebih mulia di sisi Allah? Siapa yang kedudukannya tinggi di sisi Allah sehingga layak masuk syurga? Bukan Abu Lahab. Abu Lahab justru disebut oleh Allah pada salah satu ayat dari surat Tabbat, sayasla naran zata lahab. Kami akan lempar Abu Lahab di dalam api yang bernyala-nyala. Berbeza dengan Bilal. Ini menunjukkan yang jadi ukuran di sisi Allah bukanlah kemewahan dunia sangat. Bukan. Malah Abu Lahab bukan hanya handsome-nya, punya status dalam masyarakat, hartanya, istrinya saja bernama Ummu Jumail, yaitu wanita yang sangat cantik. Bukan itu jadi ukuran. Itu sebabnya bila kita dicipta oleh Allah sebagai orang yang handsome, cantik, jangan bangga sangat. Malah Abu Lahab punya kelebihan lebih daripada itu. Uncle-nya Rasul. Semuanya tidak ada nilai kedekatan dengan Rasulullah. Andai kata tidak ada iman. Ini yang dipanggil dengan nikmat dini atau nikmat ukhrawi. Rezeki terbagi kepada dua, yaitu pertama rezeki yang zahir bagi tubuh badan seperti bahan makanan pokok. Itu rezeki yang zahir. Yang kedua rezeki yang batin, yaitu rezeki yang diperolehi oleh hati dan jiwa. Seperti kita tadi dah sebut, mengenal Allah, ma'rifatullah, ilmu pengetahuan, itu semuanya bersifat batin. Adapun perbezaan antara dua nama Allah di atas. Nama Allah yang mana satu? Ar-Razzaq dan Ar-Raziq. Kedua-duanya membawa makna Allah Maha Pemberi rezeki. Tapi dari sudut makna tersirat, Ar-Razzaq mempunyai kelebihan tersendiri karena ia membawa makna Maha Pemberi rezeki yang bersangat-sangatan. Antara lain berterus-terusan, antara lain tak pilih bulu, orang itu taat ke, orang itu durhaka, orang itu baik ke, orang itu jahat, orang itu mukmin ke, orang itu kafir. Ar-Razzaq, dialah Allah yang telah menentukan kadar rezeki makhluknya dalam bentuk yang global. Sejak azali, sebelum mereka diciptakan. Itu Ar-Razzaq. Sebagaimana kita sama-sama maklum, hukum dalam Islam ada 3. Ingat selalu, ketika kita dulu membahas nama Allah Al-Wakil, Al-Ahkam, Al-Qadariyah, hukum takdir, Al-Ahkam, Asy-Syar'iyyah, hukum syara', hukum agama, dan yang terakhir, Al-Ahkamul Jazaiyah, hukum pembalasan. Rupanya rezeki setiap manusia ini sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali, yang dipanggil dengan Al-Ahkamul Qadariyah, hukum takdir. Jadi Ar-Razzaq membawa makna Allah telah menentukan kadar rezeki makhluknya dalam bentuk global sejak azali, sebelum mereka diciptakan. Dan seterusnya merealisasikan atau menyempurnakannya untuk mereka setelah mereka diciptakan. Ar-Razzaq. Dengan kata lain, tercakup di dalamnya makna qada dan qadar. Sebelum rezeki diberi, Allah dah tahu dah.
Kemudian setelah kita hidup di atas muka bumi, lalu Allah limpahkan sesuai dengan apa yang tertera di dalam Lauh Mahfuz. Ini maknanya Ar-Razzaq. Okey. Yang kedua. Maaf, yang pertama tadi Ar-Raziq. Allah telah tetapkan rezeki kita sejak azali, kemudian dia bagi setelah kita hidup di atas muka bumi. Nah, yang satu lagi pula, ini yang membawa makna bersangatan. Ar-Razzaq. Ini bentuk yang menunjukkan bersangatan bagi perbuatan pemberian rezeki. Pemberian rezeki. Bersangat-sangatan. Nama ini lebih menyeluruh jika dibandingkan dengan Ar-Raziq. Sebagaimana perbedaan Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Lebih kurang begitu. Nama Allah Ar-Razzaq ini, ya ini pembahasan yang kedua ini, menunjukkan banyaknya rezeki. Dan banyaknya yang diberi rezeki. Rezeki anugerah ilahi. Yang diberi rezeki maknanya orang-orang yang menerima rezeki. Tanpa mengira siapa mereka. Dialah Allah yang berperanan mengagihkan rezeki kepada mereka di dalam takdir secara terperinci. Apakah yang berkaitan dengan umurnya? Umur ni rezeki juga. Dapat hadir majlis ilmu online ini, rezeki juga. Ada orang yang tidak diberi oleh Allah rezeki ini. Rezeki. Apakah yang berkaitan dengan umurnya? Tahunan mereka, harian mereka, malahan pengkhususan bagi setiap bahagian dari setiap jenis. Itu sebabnya nanti kalau rajin ikut kelas akidah hari Ahad, kita nanti akan sampai kepada ada namanya takdir yaumi, takdir harian. Ada namanya takdir usbu'i, takdir mingguan. Ada namanya takdir syahri, takdir bulanan. Ada namanya takdir sanawi, takdir tahunan. Ada perincian-perincian takdir itu. Setiap hari Ahad, bermula Ahad yang lalu, kita sudah masuk pada rukun iman yang keenam, iman pada takdir minggu lalu. Siri pertama. Ahad yang akan datang siri yang kedua. Dan Ustaz telah sediakan untuk memperkatakan iman pada takdir perlu 4 siri. 4 siri. Sebab nota yang Ustaz tulis lebih kurang 42 muka surat. Setiap pertemuan 10 halaman atau muka surat. Baik. Pengkhususan bagi setiap bahagian dari setiap jenis. Kepelbagaian dalam kewujudan yang bersifat zaman atau tempat. Okey. Itu baru Ar-Razzaq atau Ar-Raziq menurut bahasa. Baru menurut bahasa. Sebab sesuatu perkataan dalam Islam, dia senantiasa ada 2 tinjauan. Tinjauan bahasa, lughatan, etimologi, dan ada satu perkataan itu menurut syarak, menurut kacamata agama. Menurut agama apa pula? Ustaz buat contoh, as-saumu
As-sawmu lughatan, menurut bahasa, imsak, menahan. Itu makna puasa. Puasa maknanya menahan. Tapi menurut istilah agama, menahan dari segala perkara yang boleh membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu definisi. Itu makna puasa menurut syarak. Al-hajj, lughatan az-ziarah. Haji menurut bahasa adalah ziarah. Tapi menurut istilah agama, bukan ziarah sembarang ziarah. Menziarahi kota suci Makkah, lalu sampai di sana tawaf 7 kali, kemudian sa'i, safa marwah, kemudian tahallul, itu namanya definisi haji. Menurut agama. Begitulah seterusnya. Itu sebabnya setiap istilah dalam agama, kita perlu tinjau kedua-duanya. Menurut bahasa, lughatan, menurut agama, itu istilah syar'i. Makna ar-razak atau ar-razik menurut syarak, syarak maknanya agama. Nama Allah ar-razak war-razik adalah maha pemberi rezeki untuk seluruh makhluknya. Dia menjamin rezeki untuk seluruh alam. Seluruh alam, pemberi rezeki adalah Allah. Inilah sebenarnya yang dimaksudkan dengan nama Allah As-Samad. As-Samad dalam bahasa Arab dari perkataan simat. As-simat maknanya penutup. Ini seperti ini. As-simat, as-samad dari kata as-simat. As-simat maknanya penutup. Menurut istilah agama pula as-samad, as-samad adalah zat, yakni Allah, yang menutup segala keperluan dan hajat makhluk. Makhluk perlu apa? Pakaian, Allah yang cover. Makhluk perlu makanan, Allah yang cover. Makhluk perlu kepada oksigen agar boleh bernafas, Allah yang cover. Makhluk perlu pada tempat, Allah yang cover. Itu makna as-samad. Bukan makna as-samad itu Allah tempat meminta. Bukan itu makna asalnya. Cuma karena Allah yang cover, yang menutupi segala keperluan manusia, makhluk, jin, binatang, malaikat, manusia, tumbuh-tumbuhan, Allah yang cover, maka kita terjemahkan secara bebas, Allah tempat kita meminta. Sebenarnya as-samad bukan itu maksudnya. Yang menutupi segala hajat dan keperluan umat. Okey, berbalik kepada ar-razik, ar-razzaq. Rezekinya Allah, rahmatnya menyeluruh untuk semua makhluknya. Rezekinya tidak hanya khas untuk mukminin, tetapi juga untuk kafirin. Malah kita dapati kadang-kadang orang kafir lebih kaya dari orang yang beriman. Dari sudut itu, Allah dipanggil Ar-Razzaq. Tidak hanya untuk golongan yang dekat dengannya, tetapi juga untuk golongan yang memusuhinya. Dia juga menganugerahkan rezeki kepada golongan yang lemah, yang tidak mampu berusaha. Allah tahu orang itu tidak mampu berusaha, tapi Allah bagi juga. Dari sudut itu maknanya pemberian rezeki dari Allah itu bersangat-sangatan. Dia tersirat di dalam nama Allah Ar-Razzaq. Sebagaimana dia menganugerahkan kepada golongan yang kuat dan giat berusaha.
Allah Subhanahu wa taala berfirman menyebut perkara ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kullu fi kitabim mubin. Surat Hud ayat yang ke-6. Dan tidak ada suatu binatang melata pun di muka bumi. Tidak ada satu binatang pun yang melata di atas muka bumi, melainkan Allah yang memberi rezekinya. Dan Dia mengetahui tempat berdiam binatang itu dan tempat penyimpanannya. Semuanya tertulis di dalam kitab yang nyata, yakni Lauh Mahfuz. Pengajaran atau terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah. Yang dimaksudkan dengan binatang melata di sini adalah segala makhluk Allah yang bernyawa. Termasuk manusia. Binatang. Semua itu termasuk ke dalam perkataan binatang melata di atas muka bumi. Allah bagi rezeki. Allah jamin. Menurut sebagian ahli tafsir, yang dimaksudkan tempat terdiam, yang dimaksudkan tempat berdiam ialah di dunia dan tempat penyimpanan ialah akhirat. Kita kan ada dua tempat, dunia dan akhirat. Begitu kata ulama tafsir. Dan menurut sebahagian ahli tafsir yang lain, maksud tempat berdiam adalah di tulang sulbi ayah kita, itu asal usul kita. Lalu terpancar sperma dari ayah kita masuk ke dalam rahim ibu kita. Nah, tempat penyimpanan itu pula adalah rahim ibu. Begitu tafsiran oleh ulama tafsir. Itu sebabnya kita selalu sebut, bukan saja baca Quran tidak cukup kalau tak baca terjemahan, malah baca Quran, baca terjemahan harfiah pun belum cukup. Sebab kita perlu kepada terjemah yang satu lagi, terjemah maknawiyah, iaitu tafsiran. Ini dia tafsiran. Sebab kesimpulan hukum atau istinbat hukum mustahil untuk kita perolehi tanpa mengetahui terjemah maknawiyah atau tafsirannya. Okey, kita teruskan. Kehebatan nama Allah Ar-Razzaq dan Ar-Razik. Di antara kehebatan nama Allah Ar-Razzaq dan Ar-Razik ialah, di sini Ustaz himpun ada dua kehebatannya dengan perincian berikut. Pertama sekali, rezeki Allah bersifat umum. Umum di sini maksudnya di langit dan di bumi. Rezeki Allah yang bersifat umum di langit dan di bumi ialah rezeki badan. Ini sesuai dengan firman Allah Azza wa Jalla. Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Dan berapa banyak binatang yang tidak dapat membawa atau mengurus rezekinya sendiri.
Berapa banyak binatang tidak dapat mengurus rezekinya sendiri. Allah lah yang memberi rezeki kepadanya dan kepadamu, dan Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ustaz, Ustaz, apa maksudnya ayat ini? Ini dia. Kalau disebut maksud, dia menjurus kepada tafsiran. Maksudnya atau tafsirnya, saya ulang sekali lagi terjemah harfiahnya. Dan berapa banyak binatang yang tidak dapat membawa atau mengurus rezekinya sendiri. Allah lah yang memberi rezeki kepadanya dan kepadamu. Dan Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tafsirannya, makhluk tidak akan mampu mengumpul rezeki. Makhluk tidak akan mampu mencari rezeki, menyimpan untuk esoknya. Tetapi dalam ayat itu Allah sebut, Allahu yarzuquha. Tapi Allah lah yang memberi rezeki kepadanya. Yakni Dialah yang menyediakan rezeki untuknya walaupun dia lemah, dan mempermudah baginya rezeki. Manusia boleh berusaha, tapi yang bagi rezeki itu bukan atas dasar usaha. Berapa banyak orang yang kuat berusaha, tapi hartanya tetap tidak banyak. Kadang-kadang malah rugi. Dia menjamin rezeki untuk makhluknya demi kemaslahatannya, untuk survival, untuk terus hidup. Hatta binatang sekecil-kecilnya di perut bumi, serangga berterbangan di udara, ikan di lautan, semua Allah yang cover rezeki mereka. Jangan kata mereka tak dapat rezeki. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, suri rumah yang apabila suaminya meninggal dunia, anak ada 5, ada 7. Bila suami dipanggil oleh Allah, jangan meratap. Apalagi sampai mengatakan, Ya Allah, macam mana kami boleh teruskan kehidupan? Sebab selama ini isteri suamilah yang telah beri kami rezeki. Salah. Pemberi rezeki bukan suami. Mereka hanya penyalur saja. Rezeki itu datang dari Allah. Jangan kata tak boleh hidup tanpa suami. Salah. Akidahnya longgar. Sebab pemberi rezeki adalah Allah. Asalkan suri rumah itu ketika ketiadaan suami, berusahalah semampunya. Apalagi di Malaysia. Goreng karipap, buat nasi lemak, jual di pinggir jalan pun di bawah pokok, ada saja orang yang akan beli. Jangan kata tak boleh hidup. Ini bukan menghasut ya, tapi kita tidak cakap perkara yang sebenar. Pepatah Arab menyebut manjadda wajad. Siapa yang bersungguh-sungguh dia akan mendapat. Yang penting berusaha. Nanti kita akan bahas. Ar-Razzaq ini dia termasuk nama Allah yang mengandung sifat yang bagaimana? Subutiyah atau salbiyah? Okey, subutiyah. Subutiyah yang zatiyah atau fi'liyah? Okey, fi'liyah. Fi'liyah ni ada kaitan tak dengan ikhtiyariyah? Walaupun rezeki itu adalah diberi atas kehendak Allah,
Tapi ada kaitan tak dengan ikhtiar manusia? Yes. Itu sebabnya Ar-Razzaq, Ar-Razik, dia termasuk sifat Allah di dalamnya subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Nanti kita akan bahas bila sempat pada penghujung pembahasan. Okey. Kehebatan nama Allah Ar-Razzaq dan Ar-Razik. Yang kedua, dialah Allah yang menganugerahkan rezeki khas. Rezeki khas untuk orang-orang yang hampir dengannya. Yaitu rezeki yang berguna, rezeki yang berterusan di dunia dan di akhirat. Inilah rezeki yang ditunjukkan. Inilah rezeki yang ditunjuki oleh para rasul. Apa dia rezeki yang dibawa oleh setiap rasul? Yang kita patut ikut, yang kita mesti ikut dan patuhi. Rezeki yang dibawa oleh para rasul ini ada dua. Pertama, rizqul qulub. Rezeki hati. Rezeki hati yang paling utama ilmu pengetahuan. Yang berguna dan keimanan yang sahih lagi murni. Ilmu yang berguna. Itu sebabnya kata Nabi, sabda Nabi, jangan lupa habis salat subuh, mohon pada Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, wa rizqan tayyiba, wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon padamu ilmu yang bermanfaat. Ya, ini rezeki hati, rizqul qulub, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Jangan lupa setiap pagi habis salat subuh, jangan lupa doa ini. Nabi sebut dalam hadisnya. Dan timing yang paling bagus adalah selesai salat subuh. Bila-bila doa ini boleh. Cuma yang specialnya yang datang dari Nabi setelah salat fardu subuh. Yang kedua, yang dibawa juga oleh Nabi, rizqul abdan, iaitu rezeki badan. Abdan ini plural dari badan. Bahasa kita badan ini bahasa Arab. Yang jamaknya abdan. Rizqul qulub dari kata qalbi, qalbun. Itu singular, qulub itu jamaknya. Okey, kita berbalik kepada rezeki badan, iaitu rezeki yang halal, dan rezeki jenis ini sangat berguna untuk menolong manusia untuk mentaati Allah dan memperbaiki agamanya. Rezeki badan perlu. Kita perlu minum dulu. Kita perlu makan, sarapan. Nanti sekarang kita masuk dalam kelas, ini rezeki hati. Nanti setelah zuhur, rezeki badan lagi, lunch, dan begitulah seterusnya. Rezeki ada dua, rezeki hati dan rezeki badan. Jika seseorang berdoa memohon rezeki dari Tuhannya, hendaklah dia menghadirkan di dalam hatinya dua jenis rezeki di atas. Jangan hanya duit. Itu sebabnya orang yang celik mata, cari duit saja. Majlis ilmu tidak dihadiri. Pertambahan ilmu tidak dilakukan. Sampai Nabi pernah menyebut. Apa kata Nabi? Barang siapa sejak celik mata paginya bangun tidur, sampai dia tidur malamnya, sedikit pun tidak ada pertambahan ilmu, maka hidupnya seharian tidak diberkati oleh Allah.
Barang siapa yang sejak bangun tidur hingga dia tidur balik malamnya, sedikit pun tidak ada pertambahan ilmu pengetahuan, orang tersebut sehari-harian tidak akan diberkati oleh Allah hidupnya. Nah, bayangkan. Lebih-lebih lagi ilmu tentang Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih-lebih lagi ilmu tentang Allah, ilmu tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ilmu tentang selok-belok agama. Ustaz ulang sekali lagi, jika seseorang berdoa memohon rezeki dari Tuhannya, kita mesti dalam minda kita ini terbayang dua rezeki, yaitu rezeki hati dan rezeki badan. Dengan kata lain, tercakup dalam doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dua rezeki itu tersirat dalam doa itu. Sebabnya kata orang seberang Indonesia, doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mereka panggil doa sapu jagat. Sapu jagat. Disapu semuanya. Rezeki itu kita minta agar Allah bagi. Nah, dalam hal ini bukan hanya rezeki dunia, tapi juga rezeki akhirat. Oleh itu, maka maksud Allahumma rzuqni, ya Allah, berilah aku rezeki yang dapat memperbaiki hatiku berupa ilmu yang berguna, hidayah, ma'rifah, keimanan yang menyeluruh bagi setiap amalan saleh, juga rezeki yang dapat memperbaiki badanku, tubuh badanku, berupa rezeki yang halal, tanpa kesulitan mendapatkannya dan tanpa halangan untuk memperolehinya. Ingat, bila minta rezeki, terbayang kepada kita. Hadirin dan hadirat, di sinilah bedanya kita dengan orang kafir. Orang kafir itu yang difikirkannya dunia, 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 dunia. 24 jam. Mukmin, mukminat, muslim, muslimat, tak macam itu. Tolong, nasihat Ustaz. Jangan punya sifat macam sifat orang kafir. Kita perlu kedua-duanya. Malah tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan yang paling menentukan kebahagiaan kita di alam yang kekal abadi adalah justru rizqul qulub. Rizqul qulub, yaitu keimanan, hidayah, dan lain-lain. Kesempurnaan rezeki semakin nyata dan terserlah di akhirat nanti. Mereka akan mendapat rezeki yang berkekalan tanpa batasan. Ini sebagaimana dinyatakan oleh Allah. فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ. Maka mereka akan masuk syurga. Mereka diberi rezeki di dalamnya tanpa hisab. Unlimited. Tidak ada limitnya. Surat Al-Mu'min ayat 40. Nah, sekarang kita ingin lihat pula bagaimana Ustaz bila Ar-Razzaq dan Ar-Razik ini disebut secara bergandengan dengan nama Allah yang lain. Ini pembahasannya. Jika disebut bergandengan, sebagaimana kita sama-sama maklum, setiap nama Allah mesti membawa makna hebat, maha. Tetapi apabila nama Allah disebut bergandengan, dua ke tiga nama ke, dia membawa makna tambahan. Maknanya lagi hebat.
Ini penjelasannya. Jika nama atau sifat Maha Pemberi rezeki digandingkan dengan namanya yang lain, maka ia mengandungi makna yang lebih mendalam. Contoh, bergandingan dengan Khabirum Basir. Selain Ar-Razzaq atau Ar-Razik, disebut juga Khabirum Basir, Maha mengetahui lagi Maha melihat. Sebagaimana contohnya, walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirum basir. Dan jikalau Allah melapangkan rezeki kepada hamba-hambanya, tentulah mereka akan melampaui batasan di muka bumi. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan ukuran. Sesungguhnya Dia Maha mengetahui keadaan hamba-hambanya, lagi Maha melihat. Lihat, sepintas selalu kita dah faham dah. Bila manusia itu dibagi rezeki sesuai dengan apa yang dia minta, dia akan menjadi orang yang melampau. Buat maksiat sana, buat maksiat sini. Tapi Allah kata, Allah telah tetapkan kadar masing-masing manusia rezekinya. Apa sebab? Allah kadarkan. So Allah tahu. Orang itu sepatutnya dapat rezeki sekian. Orang itu sepatutnya dapat rezeki sekian. Allah Maha mengetahui. Baik. Pengajaran ayat. Jika Allah menganugerahkan rezeki melebihi dari apa yang mereka perlukan, maka itu dapat mendorong mereka berbuat zalim, permusuhan dan melampaui batasan. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan kadar atau ukuran tertentu yang dapat memperbaiki keadaan mereka. Dia telah mengetahui keadaan hamba-hambanya. Rezeki ini bukan hanya harta, termasuk pangkat. Kalau orang itu Allah dah tetapkan dah, dia hanya berkuasa untuk satu term saja. Satu pusingan saja. Satu masa waktu. Jangka masa tertentu. Atau 2 term. Kan ada orang yang ingin terus berkuasa. Sampai berkali-kali. Yang menentukan itu Allah. Bukan awak yang terlalu ambisi untuk jadi pemimpin. Allah sebut dalam ayat yang lain. Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Allah memberi kekuasaan kepada siapa yang Dia kehendaki. Allah angkat menjadi berkuasa siapa yang dikehendaki. Allah turunkan dari kekuasaan siapa yang Allah kehendaki. Orang yang ada iman, berusaha boleh. Tapi sampai menyesal bila tidak dapat menjadi pemimpin, salah. Berusaha boleh. Tapi andai kata tidak dapat, jangan frust. Dan bila dapat pula, jangan sombong. Orang yang beriman, dia akan bersikap begitu. Dia akan selalu bersifat slow and steady. Bila dapat, alhamdulillah. Tak dapat, ini sudah takdir Allah. Dia terima terhadap apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya orang beriman jiwanya selalu tenang. Sebab dia senantiasa reda dan tawakal dengan ketetapan Allah. Sebab kalau dia berbuat baik, lalu Allah tetapkan begini dan begitu, dia tahu semua ketetapan Allah itu mesti membawa kebaikan. Sebab dia selama ini berbuat baik.
Selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebut rahasia atau hikmah. Mengapa sebahagian manusia dia sempitkan rezekinya dan sebahagian yang lain dilapangkannya. Dia maha mengetahui keadaan mereka. Dia maha melihat bagaimana mereka mengurus rezekinya. Dan atas dasar itulah mengapa ayat di atas diakhiri dengan khabirun, maha mengetahui, basirun, maha melihat. Nama Allah Al-Khabir memberi isyarat. Dia maha mengetahui apa yang tersirat di dalam batin. Sedangkan Al-Basir, dia maha mengetahui apa yang zahir dan nyata. Oh, dua-duanya clear bagi Allah. Sebabnya, kalau kita berusaha dan berusaha, ternyata rezeki yang kita perolehi begitu, terima sajalah. Sebab segala ketetapan Allah mesti membawa kebaikan. Tidak bermakna orang yang banyak harta itu akan bahagia. Dah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-malu salih fir rajuli salih." Atau kama qala. Harta yang baik itu dia hanya terdapat pada tangan orang yang baik. Harta yang baik itu, harta tidak semestinya tak baik. Dia boleh malah menolong kita di akhirat. Ingat sabda Nabi, bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Betul tak? Pertama-tama sedekah jariah. Sedekah yang mengalir. Sebagaimana yang Ustaz masukkan tadi malam di dalam Facebook, begitu juga dalam WhatsApp dan Telegram, satu perkongsian yang Ustaz namakan wakaf buku Ustaz, wakaf kitab Ustaz, khasnya akidah dan tafsir. Sebab sangat banyak pihak yang meminta supaya dikirim padahal mereka tidak ada kemampuan untuk membelinya. Ustaz ajak dan Ustaz bawa satu hadis dari Anas bin Malik. Kata Nabi, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi." Siapa punya harta, hendaklah dia bersedekah dengan hartanya. Barang siapa mempunyai tenaga, kekuatan, bersedekahlah dengan tenaga atau kekuatannya. Berilah kepada yang memerlukan. Dan siapa yang memiliki ilmu, berilah ilmunya. Dan karena Ustaz terbatas hanya mampu memberi ilmu, bukan dari sudut keuangan, tak memiliki buku, perlu kepada percetakan dan lain-lain, maka kita Ustaz ajak, mari kita sama-sama membantu agama Allah, menyebar kebenaran. Itu yang dimaksudnya al-malu salih fi yadir rajulis salih. Harta yang baik hanya terletak kepada orang-orang yang baik-baik. Sedangkan orang yang tidak baik, dia kedekut. Dia bakhil. Tak kiralah RM50 ke RM100 ke, mengalir terus siapa yang dapat kitab tersebut. Sebagai contoh. Jangan dikata harta itu tidak ada gunanya. Berguna. Tapi sampai di mana kita mau salurkan ke jalan mana. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, kedua-dua kaki manusia ini tidak boleh bergerak nanti di akhirat. Sehingga kepadanya ditanya 4 perkara. Pertama tentang umurnya. Kemana dia habiskan. Yang kedua tentang zaman mudanya. Kemana dia gunakan. Yang ketiga tentang ilmunya. Sampai di mana ia amalkan.
Dan yang terakhir, wa an malihi min aina iktasabah wa ila aina anfaqah. Yang keempat, Allah akan tanya tentang hartanya. Tanya tentang harta pula lebih detail. Dari mana ia perolehi, income maksudnya dia perolehi, dan kemana dia salurkan. Oh, berbeza dengan umur, dengan zaman muda, ilmu tentang harta ini, dia macam serampang bermata dua. Bukan ditanya dari mana awak perolehi, halal ke, dari rasuah ke, satu lagi, kemana awak salurkan. Baik, hadirin dan hadirat, kita teruskan. Yang kedua, bila bergandingan nama Allah Dzul Quwwatil Matin, yang memiliki kekuatan dan sangat kokoh. Allah berfirman, "Ma uridu minhum min rizqin, wa ma uridu an yut'imun. Innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin." Aku tidak menghendaki rezeki sedikit pun dari mereka. Dan aku tidak mengetahui, aku tidak menghendaki supaya mereka memberiku makan. Ini kata Allah. Aku tak perlu rezeki. Aku tak perlu diberi makan. Sesungguhnya Allah dialah Maha Pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh, sangat kuat. Az-Zariyat 5:7-5:8. Nah, sekarang tafsirannya. Perkataan Ar-Razzaq, Maha Pemberi rezeki, memberi isyarat bahawa dia tidak berhajat kepada rezeki. Dia pemberi rezeki. Manusia walaupun dia memberi rezeki, memberi pertolongan pada orang lain, dia masih berhajat kepada rezeki yang Allah anugerahkan. Tapi Allah tidak. Dia pemberi rezeki. Dia tidak perlu kepada rezeki. Sedangkan perkataan Dzul Quwwah yang maha memiliki kekuatan pula memberi isyarat bahawa dia tidak perlu bekerja. Sebab sesiapa yang mencari rezeki bermakna dia berhajat kepadanya. Dia berhajat pada rezeki. Allah pula tak berhajat pada rezeki. Dan siapa yang mengharap amalan daripada selain dirinya bermakna dia lemah dan tidak punya kekuatan. Allah tidak perlu, tak berhajat pada siapa. Allahu Akbar. Begitu sifat-sifat sempurna Allah. Jadi seolah-olah ayat di atas mengandungi makna, aku tidak memerlukan rezeki, kata Allah. Malahan akulah Maha Pemberi rezeki. Dan akulah juga tidak perlu beramal sebab aku Maha Kuat. Gandingan dua nama Allah ini menggambarkan betapa sempurna kekayaan Allah Azza wa Jalla dan betapa sempurna kekuatan dan kuasanya, dan betapa suci dan bersih Allah daripada segala sifat kekurangan dan kecacatan. Subhanallah. Coba tengok, bila kita dah kenal Allah dari sudut pemberi rezeki saja, nampak tak betapa kerdil dan kecilnya kita, betapa berhajatnya kita kepada zat tersebut. Lalu kita tak kenal dia. Macam Ustaz sebut pada awal tadi, tak kenal mak bapak saja rasanya sedih. Sebab mereka sangat besar jasanya sebagai penyebab kita wujud di atas muka bumi. Yang memberi kita makan, minum, pendidikan, pakaian. Mereka hanya penyebab. Nikmatul ijad dan nikmatul imdad itu adalah milik Allah. Demikian pembahasan jika nama Allah Ar-Razzaq atau Ar-Razik digandingkan dengan nama-namanya yang lain. Nah, bahagian yang terakhir atau sebelum terakhir, kita ingin tahu juga kesan beriman pada nama Allah Ar-Razzaq.
Setelah lebih kurang 1 jam 4 minit, 1 jam 4 minit kita membahas, terlalu namanya kalau tidak ada sedikit pun kesan di jiwa kita tentang nama Allah Ar-Razzaq ini. Apa dia kesan positif? Bila kita dah tahu demikian sifat Allah. Ya. Jika umat manusia benar-benar memahami makna di dalam nama-nama Allah ini, Ar-Razzaq dan Ar-Razik, maka akan terserlah sikap positif dari diri orang tersebut. Antara lain, pertama, dia tidak pernah takut akan kesempitan hidup. Tidak. Sebab yang Maha Pemberi itu ada. Tinggal minta saja. Kalau dia ingin memberi, tak ada seorang pun yang boleh menghalang. Kalau dia ingin menghalang, tak ada seorang pun yang boleh memberi kepada kita. Ini yang kita selalu baca setiap salat fardu. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ya Allah, tidak ada seorang pun yang berkuasa untuk menghalang apa yang Engkau akan berikan padaku. Dan aku juga yakin tak ada seorang pun boleh memberi aku sekiranya Engkau halang. Ini kata Nabi, bagus diulang-ulang. Setelah Allahumma antas salam wa minkas salam, baca ayat ini atau bahagian ini. Ustaz ada tulis di dalam buku yang Ustaz sebut, wirid-wirid setelah selesai salat fardu. Jadi kesan positif setelah kita mempelajari nama Allah Ar-Razzaq atau Ar-Razik, dia tidak pernah takut akan kesempitan hidup. Dia tidak pula bimbang ketiadaan orang yang akan menolongnya. Itu sebabnya, minta maaf kalau Ustaz ceritakan tanpa menyebut dari mana. Ada beberapa tempat yang bertanya pada Ustaz, Ustaz bila mengajar kami, berapa kami patut bayar? Allahu Akbar. Terus terang, terhadap pertanyaan itu dari dulu lagi, Ustaz paling tidak suka ditanya. Apa kata Ustaz? Ustaz yakin dengan janji Allah. Ayat 7 surat Muhammad. In tansurullah yansurkum. Bila kamu bantu agama Allah, Allah pasti akan bantu kamu. Hadis Nabi, riwayat Imam Muslim. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah akan senantiasa menolong hambanya yang suka tolong orang lain. Bagi Ustaz, pencerahan ini menolong orang lain, menolong ramai orang. Memberi pencerahan agama seperti ini, menolong agama Allah. Allah dah sebut macam itu, Rasul sebut macam itu. Allah lebih yakin pertolongan Allah. Walaupun orang yang kita tolong tidak berterima kasih, tidak beri apa-apa, no problem bagi Ustaz. Allah akan bagi dari sumber-sumber yang lain. Terserah Allah. Itu maksudnya. Orang yang faham dengan nama Allah Ar-Razzaq, Ar-Razik, dia tidak akan sempit dada. Dia tidak akan terlalu mengharap pertolongan orang lain. Yang dia harap pertolongan dari Allah. Yang penting, buat apa yang Allah suruh, buat apa yang Rasul suruh. Rezeki akan datang kepadanya bukan perkara yang mustahil. Rezeki akan datang pada kita bukan perkara yang mustahil. Apakah hari ini atau esok. Yang mustahak, yang penting, salurkan rezeki yang kita miliki kepada pihak yang memerlukan.
Ingat ya, rezeki bukan hanya rezeki abdan, rezeki badan, harta, bukan. Termasuk rizqul qulub, iaitu ilmu kita, kesabaran kita, tawakal kita, keikhlasan kita, kita share, kongsi dengan orang lain. Itu maknanya kita telah memberi juga. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Rasulnya memberi amaran keras. Takut kita. Ini yang mendorong kita sebagai pendakwah menyampaikan. Jarang-jarang pertanyaan orang yang Ustaz tidak layan. Sebab Nabi kata, siapa yang ditanya sedangkan dia tahu jawabannya, lalu dia tidak mau jawab, dia tidak beri pencerahan, tidak beri jawaban, kelak di akhirat Allah akan kekang mulutnya dengan api neraka. Api neraka akan menutup mulut. Karena di dunia dulu membisu. Orang memerlukan pencerahan, lalu tidak diberi pencerahan. Api neraka akan menutup mulutnya. Lagi takut. Bukanlah maknanya kita tahu segala-galanya. Bila tahu, jawablah. Bila tak tahu, minta masa lah untuk dijawab lain kali. Dan kalau tak tahu betul-betul, katakan wallahu a'lam. Tolong tanya ustaz lain. Begitu. Ini sikap yang sudah menjadi prinsip setiap orang yang beriman. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin." Barang siapa saja dan barang apa saja yang kamu nafkahkan dan barang apa saja yang kamu nafkahkan, maka Allah akan menggantinya dan dialah pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Nah, ini dia. Yang kita miliki ini tak semestinya duit. Kadang-kadang tenaga. Tenaga pula bukan physically saja, tenaga pemikiran. Termasuk juga yang kita ada ilmu pengetahuan. Bagi, beri. Itu sebabnya dari satu sudut yang paling dikesali oleh orang yang sedang nazak. Ya Allah, mengapa engkau tidak lambatkan sedikit kematianku? Fa asaddaqa, supaya aku boleh bersedekah. Sedekah di sini bukan bermakna wang ringgit, harta saja, enggak. Termasuk sedekah ilmu. Sedekah tenaga pemikiran. Sedekah macam yang dikatakan oleh Anas yang Ustaz tulis dalam Facebook. Siapa punya harta, hendaklah bersedekah dengan hartanya. Siapa punya kekuatan, hendaklah bersedekah dengan kekuatannya. Siapa yang punya ilmu, hendaklah dia bersedekah dengan ilmu pengetahuannya. Sedekah. Sebab bila dah mati, kita tak boleh sedekah lagi. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqulun nasu mali mali mali. Manusia selalu berkata itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Apa kata Nabi? Hartamu sebenarnya 3 saja. Hartamu 3 saja. Apa yang kamu makan, habis. Itu rezeki. Apa yang kamu pakai, lusuh, rezeki. Dan satu lagi, apa yang kamu sedekahkan. Apa yang kamu sedekahkan, itu rezekimu. Apa maksudnya yang terakhir? Bila kamu bersedekah dengan ikhlas, tak kira sedekah apalah, harta ke, tenaga ke, ilmu ke, itu hartamu. Sebab kamu layak mendapat ganjaran nanti di akhirat. Sampai begitu kata Nabi, menggalakkan sedekah. Termasuklah infak, wakaf, dan lain-lain. Itu semua sedekah.
Nah, yang kedua, kesan positif mempelajari nama Allah Ar-Razzaq, dia akan berusaha untuk melalui sebab-sebab yang boleh mendatangkan rezeki yang halal. Dan sebab yang paling utama untuk tujuan itu ialah taqwa dan tawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Maknanya, rezeki hati yang Allah bagi, iaitu taqwa, tawakal, itu rezeki hati. Dia akan mendatangkan rezeki badan. Ini ayatnya. Semua kita orang-orang Melayu mengenal dengan ayat 1000 dinar, ini dia. Ayat 2 dan 3 dari surat At-Talaq. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangkanya. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Dengan kata lain, tawakal dan takwa, dia adalah di antara sebab seseorang itu mendapat rezeki daripada Allah Azza wa Jalla. Ustaz, ada sebut perkara ini di dalam buku yang Ustaz tulis, kunci rezeki. Ada 12 kunci rezeki untuk memudahkan mendapat rezeki. Antara lain, tawakal, takwa, silaturahim, istighfar, dan lain-lain. Sila dapatkan buku kunci rezeki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Law annakum tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulih, larzaqakum kama yazruqut tayr, taghdu ghimasan wa taruhu bitana." Jika kamu bertawakal atau berserah diri kepada Allah dengan tawakal yang sebenarnya, niscaya Allah akan melimpahkan rezeki kepada kamu, sebagaimana Dia memberi rezeki kepada burung yang keluar paginya daripada sarangnya dalam keadaan perutnya yang kosong dan kembali pada petangnya dalam keadaan perutnya yang penuh. Begitu keadaan di dunia orang yang bertawakal pada Allah dengan tawakal yang sebenar-benarnya. Maknanya tawakal bukan hanya tawakal begitu, mesti berusaha sebagaimana berusahanya burung. Dia terbang, dia kais sana, kais sini, patuk sana, patuk sini. Itu semua lambang daripada usaha, dia akan dapat rezeki. Lihat tu, padahal makhluk itu tidak ada akal. Apalagi manusia. Sebabnya Ustaz pernah gunakan beberapa hari yang lalu. Bila ada manusia ingin dapat rezeki tapi tak berusaha, dia lebih teruk daripada burung. Burung yang tak ada akal saja berusaha untuk dapat rezeki. Minta maaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para pemirsa yang saya hormati, di bawah ini atau berikut ini ada beberapa doa yang sangat bagus yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendapat rezeki. Tolong ikuti. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman tanfa'uni bih. Semua hadis ini, doa ini berdasarkan hadis yang sahih. Kita terjemahkan, ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang berguna dan rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Semua ini rezeki. Sebabnya kita perlu tahu rezeki itu bukan hanya rizqul abdan, badan, tapi rizqul qulub. Termasuk ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, ya Allah, berikanlah kepadaku manfaat pada segala ilmu yang telah Engkau ajarkan padaku.
Jangan sampai ilmu yang kita miliki ini tidak mendorong kita untuk beramal. Itu sebabnya di dalam hadis yang Ustaz bacakan tadi, kedua-dua kaki manusia tidak boleh bergerak di hari akhirat sehingga kepadanya ditanya 4 perkara. Pertama, tentang umurnya, kemana dia habiskan. Tentang masa mudanya, kemana dia gunakan. Tentang ilmunya, sampai di mana dia telah amalkan. Ilmu akan ditanya nanti. Awak amalkan atau belum? Yang keempat baru tentang harta, dari mana awak dapat dan kemana awak salurkan. Dan ajarkanlah aku apa sahaja yang boleh mendatangkan manfaat bagi diriku. Dan berikanlah kepadaku rezeki berupa ilmu pengetahuan yang mendatangkan manfaat bagi diriku. Ilmu yang bermanfaat. Dan ilmu Al-Quran, ilmu tentang ma'rifatullah, ilmu tentang ma'rifatun Nabi adalah ilmu bermanfaat yang terletak pada ranking yang paling atas. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini ada jugalah manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Berikut ini Ustaz